Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 27. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de me behsa mucahede dikir. Yanî mûl rêya Xwedê de ji bo rizaa Xwedê xwe biêşîne û xwe bide tebê. Em bêja guhabî kî hedîsê? Em guhabî hedîsa sedê. Yanî gora rîza Riyadussalihînê em guhabî hedîsa sedê û em ê ji vê dê dest pê bikî bixwînî Xwedê hes bike. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ebu Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî bit bêje Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hûlî got El-mu'minu l-qewiyyu xeyrun ve ahabbu ilallahi minel mu'mini d-da'if Mu'minê qewî, mu'minê bi quwet, bi hêz li her mecalê de, li her tiştê de bi qewî û siheta bedena xwe de, li malê xwe de, li ilmê xwe de, li xêreta xwe de, li xêreta xwe de, li aqlê xwe de mu'minê qewî yanî bi hêz û bi quwet xêrtir e ji mu'minê zeîf. Xêrtir e çêtir e ji mu'minê zeîf. Ve fî kullî xeyrun. Lê belê li her yekê de jî xêr heye. Yanî mu'minê zeîf de jî xêr heye û yê qewî de jî xêr heye. Lê belê yanî her du jî ne bêxêr in. Lê belê yê qewî xêrtir e ji yê de nîk Xwedê ve ehebbu îlallahî Xwedê bêhtir hez wî dike, mehbûbtir e li bal Xwedê ve Xwedê bêhtir hez wî dike. Ji mu'minê qewî bêhtir hez mu'minê qewî dike, xwe biişîne û deqena bi hêz be û bi quwet be. Ihris ala ma yenfeuke weste'in billah we la te'ciz. Ihris ala ma yenfeuke nexwe ça çêke tişta feydê bide te xwe lê biêşîne. Ihris yanî hirsê bike û xwe biêşîne û ezmê bike û welê bi qirar be li ser tişta ku feydê bide te, tişta ku feydê bide te dinya te û axireta te xwe li ser wê biêşîne. Weste'in billahî, alîkariyê ji Xwedê bixwaze. Xwe biêşîne û alîkariyê ji Xwedê bixwaze. Wela te'ciz, yanî acizîtiyê neke. Nebêje yanî were yanî bêxîretiyê û perîşaniyê neke. Bêje ma çi ji destê min va tê, ma ez çi tişt im, ez niko vê îşê bikim. We neke, wela te'ciz. We în asabeke şey'un fela tequl lew ennî fe'eltu fe'eltu kane we keza kane keza we keza. Lê belê digel te çiqo xwe îşandî jî û te xwe dayî tebê, tişta ji destê te ve tişta ji destê te ve hatî te kirî, vijo welî jî tiştik nexweş hat serê te. Te rasta tiştik nexweş hatî, yanî zerardar hatî, hingê û fela tequl lew ennî feeltu keza feeltu kane keza we keza. Nebije eger min hû kiribiya yê hûlî hûlî çêbibiya. Xwezî min hû kiribiya diqana hûlî hûlî çêbibiya. We nebije tişta bûrî bûrî. Yanî aqilê te bila nemîne li wê dê. Nemîne tişta bûrî ve. Ew tişta bûrî ji xwe çû. Welakin qul lê belê bibêje qedderallahu we ma şae feal. Xwedê hûlî teqdîr kiribî, Xwedê hûlî teqdîr kiriye û tişta Xwedê teqdîr kirî, tişta Xwedê qirar pê dayî ew xêr e. Min xwe êşand, tişta ji destê min ve hatî min kir û min ti îhmalkarî neêx, min ti sistahî û îhmalkarî neêxist li karê xwe de, li îşê xwe de, lê belê hûlî çêbî. Vêca bêje qey nexwe qedera qeder hûliye, teqdîra Xwedê hûliye, tişta Xwedê teqdîr kirî ew xêr e. Û Xwedê wê bike, tişta Xwedê teqdîr kir, yanî vegerandina wê tinîne, şûnva fitilandina wê tinîne. Fe inne lew teftehu emele şeytan. Çimku kelîma xweziya an jî bêje xwezî mihû çêkiribiya, hekû mihû çêkiribiya yê hûlî çi kelîma hekû, kelîma xweziya, xweziya mihû çêkiribiya, hûlî çêbibiya derî li ber îşê şeytîn vedike. Yanî şeytan tekil îş û karê ma dike. Bila mo nebêje xwezî hûlî biya veqana hûlî çêbibiya. Ew bûrî ça? Tişta bûrî bûrî û pê nekeve. Lê belê xwe biêşîne û ji bo hedefek feydedar, sûddar xwe biêşîne, lê belê te nêrî welî çênebî, wey di çêbî. Ha bêje qey hûlî xêr e, tişta Xwedê yanî qerar daye ew xêr e. Welî bifikire. Çiqas hedîsek muhteşem e, hedîsek gelek sibehî ye heqîqeten. Rewahu Muslim, ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Belê em hatê hedîsa Hedîsa 101ê. Me hedîsa sedê xilas kir, hedîsa 101ê dîsa we en Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, radiyallahu anh, dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh we selleme qal, Pêxember sallallahu aleyh we sellem hûlî got, Hucibetin-naru biş-şehewat we hucibetil-cennetu bil-mekarîh. Cenet, nexêr, cehennem, dozex, cehennem hatiye sîncehkirin bi tişta nefsanî re, tişta dilê me biçitê, tişta li nefsa me xweş bê, hatiye cehenime hatiye sîncehkirin û Bi wê yanî dûra cehnemê bi çi hatiye girtin, tişta nefsa mo dilê wê biçitê. Yanî çiqo tişta ku nefsanî be, tişta welê li dilê ma xwe nefsa ma xweş be, ew mo Xwedê neke mo dibin cehnemê. Mo pê wa biçe haşa mesela em bijî zina ye, em bijî riba ye, feyza pera ye û em bijî virra û neheqî ye û hemî li nefsa însanî xweş tê. Ha, vêca cehnime weke çawa mesela mo zadê xwe zad dan mo tavje dûra tapkê, dûra xefkê da qena çûk bê bikeve tê de. Yanî heke çûkê temahiya dan û zad nekira, ew çavsorî tê de nekira, Tapikê tine biya, xefikê tine biya, nêçîrê tine biya, nêçîrvan jî tine bîna. Ha, vêca cehenime hatiye sîncehkirin bi tişta şehewat. Mû pê şehweta nefsa xwe biçe, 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 mûnê Xwedê neke biçe cehenimê. Aqîbeta mûnê cehenime be, agirê agir û ezabê Xwedê be. Ve hucibetil cennetu bil mekarîh. Vêca cenet jî hatiye sîncehkirin bi tiştên zehmet, bi tiştên nexweş û bi tiştên keyfa ma jê re neyê, keyfa nefsa ma jê re neyê, cinet jî hatiye sîncehkirin bi wa. Yanî cinet ne erzan e û cehennem jî ne pê wezîfe ye, ne beyhûde ye. Cehneme ne beyhûde ye û cinet jî ne tiştik erzan e. Belê. Hedîsa 102. وعن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان قال صليت مع رسول الله مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة أبو عبد الله أبو عبد الله حذيفة كرة يمان حذيفة حذيفة كرة يمان هات نقل كرن Sehabiyê Pêxemberê Xwedê ye, Xwedê jê razî be, qale, dibêje, Salleytu me'en Nebiyyi sallallahu aleyhi we selleme zate leyletin, Şevekê me pey Pêxemberê Xwedê nimêj kir. Yanî ewî nimêjek nav ne nimêja ferz e, nimêja nafîle ye, nimêja sunnet e. Me me pey Pêxemberê Xwedê nimêj kir. Feftetehel Beqerete, ders dest sûreyê Beqere kir. Piştî Fatîhê weke zemmê sûre, weke piştî piştî Fatîhê tê tem û Quranê dixwîne, dest sûreyê Beqere kir, Fequltu yerke'u indel mî'e, got min li dilê xwe de got, ev sûreyek dirîj e, miheqeq lê li ayeta sedê bisekine, yê sed ayeta bixwîne li wê dê bisekine, yê biçe rukû. Thumma mada, min ê rîş sadê derbas bî û ji bi sadê bûhurî, fequltu yusallî bîha fî rek'etin femada. Min got belke yê li rik'etkê de, rik'eta xwe ya ewil de sûreyê Beqere bixwîne û timametî yê biçe rukû, min welî texmîn kir, femada min ê rî Yanî sûreyê Beqere xilas bî hîna çayê rukû Beqere xilas kir. Fequltu yerke'u bîha thumme îftetehe nîsa. Got min got piştî Beqere xilas bî yê biçe rukû min ê rî îftetehe nîsa. Min ê rî piştî sûreyê Beqere dest sûreyê Nîsa kir. Dest sûreyê Nîsa kir. Feqere'ha ew jî xilas kir. Thumme îftetehe Ale Îmran. Piştî hingê dest sûreyê Alî Îmran kir. Feqere'ha ew jî xilas kir. Bes sê sûreyên dirêj, hemiya dirêjtir Quranê de ew her sê jî xilas kirin, Yeqre'u muterassilen, welî ne bi lez jî dixwenda, hêdî hêdî, muterassilen, welî hêdî hêdî dixwenda, Îza merre bi ayetin fîha tesbîhun sebbeha, wextê ku rasta ayetkê tehta, veca tesbîha Xwedê tê de hebiya, bi gotan tesbîha Xwedê bikin, tenzîha Xwedê bikin, tazîma Xwedê bikin. Ayetê kwelîtê de derbas biya, sebbeha digota subhanallah yanî tesbîh dida. Ve îza merre bi sualin se'ele wate ku rasta ayetek teşwîqa dua dikir yanî hoy însan hoy didan ser dua ser xwestina ji Rebbil Alemîn tişkê dua dikir yanî welî gura wê dua dikir. Ve îza merre bi teewuzin teewweze wextê rasta ayetek ya teewuzê teewuz çi ye? Yanî hefza xwe bikim Xwedê xwe biparêzim Xwedê. Tiştî ku welî derbas dibiya got Eûzû billahî mineşşeytanirracîm wayê esteîzû billah tiştî ku welî yanî îfadeyê ku welî goto ku hefza xwe bike bi Xwedê. Thumma reka'a piştî ku ev qos sûre ev her sê sûre xwendin nîko çor rukû fece'ale yeqûlu subhane rabbiyel azîm dest pê kir got subhane rabbiyel azîm subhane rabbiyel azîm subhane rabbiyel azîm rukû'ê xwe da Mana Subhane Rabbiyel Azîm çi ye? Yanî ew Rabbê min ê ezîm, ew Rabbê min ê mezin ji her eyb û qusîra munezeh e, ji her eyb û qusîra pak e û temîz e. Fekane rukû'uhu nehwen min qiyamihî. Rukû'a wî jî nêzîkî qiyama wî bî. Ku çiqas piya sekinî, nêzîk ew qasê rukû'a xwe de jî sekinî. Thumma qale, Semi'allahu limen hamideh. Got, Semi'allahu limen hamideh rabî piya. Ji rukû'ê rabî, fece'ale yeqûlu subhane rabbiyel azîm, Ez nexê min xelitan, Semi'allahu limen hamideh, Rabbena lekel hamd. Ew jî welî got, Thumme qame qiyamen tewîlen qerîben mîmma reka'a. Welî qederkê Ji piyazî sekinî nîzîk rukû'a xwe, thumme secede, pişingê çû secde, feqale subhane rabbiyel a'la, got subhane rabbiyel a'la, subhane rabbiyel a'la, ev duaya tekrar kir, fekane sucuduhu qerîben min qiyamihî, bêje secde wî jî hema bêje nêzîkî qiyama wî bî. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmam Buxarî, Îmam Muslim neqil kiriye, qeyd kiriye li kitêba xwe de. Belê, em gihayî hedîsa 103. Ve an Îbnî Mes'ûdin qale, Salleytu me'an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme leyleten. Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Şevekê min pey Pêxemberê Xwedê nimêj kir. Min piş wî nimêj kir. Ew bibî îmam, ez bibim cemaet, min pey wî nimêj kir. Dîsa em dibêjin nemêja ferz e. Çimku mêja ferz Pêxemberê Xwedê evqa dirêj nakir. Fe'atala el-qiyama. Qiyama xwe piştî yanî fatiha xwe û qiraetê xwe gel dirêj kir. Fe'atala el-qiyama dirêj kir qiyama xwe. Yanî ji piya sekinandina xwe. Heta hememtu bi emrin sew'in. Welî welî tiştîk xiraf li aqilê min re derbas bî. Tiştîk xiraf, tiştîk kirêt aqilê min re derbas bî. Qîle we ma hememte bihî çi bî vê cê jê pirsîn. Çi bî ew li aqilê te de derbas bî kirêt çi bî? Qale hememtu en eclise we eda'ehu. Mi fikirî, mi niyet kir ez rûynim û pêxember bilo mîne ji biya. Ew qe awesta. Ew qe awesta vê cê tiştî welî kirêt hat bîra me ez rûynim. Hewka min xweş biya bigirime ez rûynim pêxember bila dewam bike aleyhi selatu weselam. Yanî alî muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine muttefequn aleyhe. Belê ew hedîs xilas em guhayê hedîsa 104ê. Ve an Enesîn an Resûlîllahî sallallahu aleyh ve sellem ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku yetbe'ul meyyite thelâthetun ehluhu ve maluhu ve ameluhu feyerci'u ithnani ve yebqa wahidun yerci'u ehluhu ve maluhu ve yebqa ameluhu muttefequn aleyh. Enes dibêje çi? Dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, Yetbe'ul meyyite thelâthetun. Wextê ku însan dimire sê tişt bi wî re diçin heta ser meqbere. Sê tişt bi wî re diçin heta nava ziyaretê, heta ser meqbere. Çi tişt ne ew her sêkê pê re diçin? Ehluhu, jin û zarokê wî, eqrîbayên wî, we maluhu, malê wî, em jî çi, yanî kifnê, em jî tabûta wî, tişt û miştê welî, yanî pê re em jî cilka wî û tiştê welî ew ê mû bi meyît de dike heta mû di nava ziyaretê, meqbere, ew tişt jî pê re diçin. Û we emeluhu, emelê wî jî, yanî ew kiryarê wî yê li dinyayê de kirîn, ew jî pê re diçin heta meqbere. Feyerci'u îthnanî, di du difitilin. Ve yebqa wahidun, yek tenê dimîne li nik. Beca pê re diçe seferê. Malê me ew îstasyon e. Îstasyona ewil a axretê ye qebir û mezar û tirb. Veca di ew her sêkê pê re çûyîn. Di du difitilin û yek pê re dewam dike, dewam dike. Yerci'u ehluhu we maluhu, ehlê wî yanî eqrîbayê wî û malê wî difitilin. Malê me ti kes pê re naçe tirbê de. Bavê mo, diya ma jî biye û kurê ma jî bi Xwedê neke. Jina mo, mêrê mo jî be, malê me mû pêro niko mo naçe tirbê de, ew tenê dewam dike, ji wê îstasyonê pê de ew tenê ew tenê ye, diçe û ehlê wî û malê wî difitilin, we yebqa emeluhu, emelê wî dimnik nik, emelê wî dimnik dimni rex û pêro diçe dewam dike. Vêca lazim e mû xêreta xwe, hîmmeta xwe û quweta xwe li çi sarf bike, tişta ku bi ma re Heya li sefera ma ya ebedî de ma re dewam bike. Bi ma re bê. Ma nehêle tenê. Ha. Vêca mixabin însan gel we çênake. Li malê xwe ve, malê xwe ve mijîl be, bi eqrîbaya xwe ve mijîl be war war razî dike û digel Xwedê bixeyidîne jî carna wa razî dike. Hal hal ew e ew pê re naçin tirbê de ya tişta pê re biçe Qebrê de, tirbê de û hovoliya wî ya sefera wî ya ebedî bike çi dişte, emelê wî ye. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa hejî în dîsa Buxarî û Muslim neqil kirine, li qeyd kirine kitêba xwe de. Ve an Îbnî Mes'ûdin qale, qale Nebiyyu sallallahu aleyh ve sellem Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, bêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, El-cennetu eqrebu ila ehedikum min şiraki ne'lihi wen-naru mislu zalik. Rewahu'l Buxarî. Pêxember gotiye çi aleyhî selatu weselam li hedîsa xwe de, El-cennetu eqrebu min ehedikum min şiraki ne'lihi. Cinnet ji em bijî ji benkê pîlava yek ji hewe nîziktirê wî ye. Yani benkê pîlava ma heye. Ew benkê mo pîlava xwe, sola xwe pê girê dide. Ew ayakkabı baxê dibêjin tirkî. Ha dibêje cinnet ji wê nêzîktirê hewe ye. Yanî nêzîk cinnet ber pê hewe ye. Nêzîk gelî gelek nêzîkî hewe ye. We naru mislu zalîk cehneme jî welî ye. Yanî cinnet gelî gelek nêzîkî hewe ye, cehneme jî gelî gelek nêzîkî hewe ye. Xwişk û birên de em ê mîsalkê ser vê bînî, hat bîra me, hat aqlê me. Mesela em bêjî apardîmanek hebe, apartman hebe, vêca em bêjî 20 qet be, 20 qet apartman. Qeta ser yanî teras qatê, qata qeta terasa wê yanî balkona wê ya ser hemiya weke cinetê xwe bi rayê xistin. Hemî nîmetî de hebin welî û mehfîlên wê û nîmetê wê û gul û gulçiçekê wê welê hemî gelek gelek spehî çêbibin yanî hazir bi hazirkirin wê cinetê. Û vêca bodrûma wê qeta binî bin axuya wê vêca weke cehnimê be. Agir bin, dûv piştî bin, mar bin, mişk bin yanî tiştê ezab û îşkence ku çi bi hemî wê de hebin. Vêca yeke tam qeta nêvî de em jî qeta nêvî de qeta dihê de asansörkê de be. Asansörkê de be. Vêca manî me her du îhtimal ber in yanî her du îmkan li ber in. Yanî qeta bîstê jî nîzîk wî ye bi wasita apartman asansörê qeta bodrumê jî nîzîk wî ye. Vêca duyma wa ew bişkwa wa çi tişt e? Em bijî îman û emelê salih. Îman û tiştên çi ku tiştê qenc hebe herî hemî duyma cinetê ne, duyma qeta bîstê ne. Û kufr, înkar û nankurî himberî Xwedê û tiştên neqenc û neheqî hemî duyma ew bişkwa cehnimê ne. Vêca mû destê xwe îman duyma îmanê de bide û ya qenciya de bide. Her wextê mû meyla xwe bide qenciya, mû bide îmana kamil, mû bide kiryarên feydedar, sûddar ji bo mala xwe, malbata xwe û mirovên xwe û însaniyetê. Her mû feyda me bide însana ew îmana kamil ew mû dibe cinetê. Û vêca mû haşa yeke munkir be û înkara Xwedê bike, nankoriyê bike li heqê nîmetên Xwedê de, vêca neqencê bike û zilmê bike û heqsiziyê bike, ew jî ew jî weke çi ye? Weke ew kesê tiliya xwe serê tiliya xwe dide duyma qeta binî. Veja ewelî mo diçe û tê carna mo qencê dike û carna mo neqencê dike. Veja aqîbet muhîm e. Ka aqîbet ew ne dîvahiya xwe de, dîvahiya emrê xwe de mo destê xwe li kî dîmê de bide. Ew ê mûnê bi çi wê dê. Veja ha cennet jî heqîqeten ji benkê sola ma nêzîktirê ma ye. Cehneme jî nêzîktirê ma ye. Ji benkê sola ma nêzîktirê ma ye destê ma de. Mû destê xwe li kî dîmê de bide, kî qufçê de bide, kî bişkoyê de bide mûnê bi çi wê dê. Dûyma qenciyê û qufça qufça qenciyê, bişko qenciyê û yanî îman û qenciyê yan jî kufrê û neqenciyê. Ya ewil berê mo di cinetê mo mo nizîkî cinetê de vat be ya di berê mo di cehnemê Xwedê muhafaza bike. Yanî mo nihul weke asansörkê de ye. Ev dinya hec weke apartmankê ye û cinet qeta yanî e'laya illiyîn qeta ser hemya ye, cehneme jî esfelûsafilîn e, qeta bin hemya de mo tê de tê û diçe tê û diçe heta mo saxe û Ji mo çi bixwaze Xwedê mo wê vat be. Ew asansor jî teşbîha qudreta Rebbil Alemîn e. Ti kû va biçî Xwedê te kû va bivê Xwedê te wî vat be. Ti çi bivê Xwedê wê xulqtiye. Ti qenciyê bikî Xwedê qenciyê xulqtiye. Ti neqenciyê te neqencî bivê Xwedê neqenciyê xulqtiye. Belê em ê hedîsê dijî bixwînî dersa xwe xilas bikî. Belê. وعن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل الصفة. أبي فراس أبي فراس ربيعة كره كعب أسلمي هات نقل كرن اف جي خدمتکار پیغمبر خدا بی. یعنی گل حش خدمت پیغمبر دکر خدمت یا شخصی بکه. ومن أهل الصفة أهل الصفة بی. أهل الصفة چنه؟ وجا مزیفتا پیغمبر خدا و مسجد پیغمبر خدا و وکه مشتملات که وکه قسم که مزیفتا مسجد نبوی و جهک هبی وجا انسان صحابیان فقیر به مال و حال وجا حش علم بکرا حش یعنی هنبونا دین خوده و کتاب قرآن پیروز و پیوند پیغمبر خوده بکرا و خشارا به هین ببه. او شیو و روش دمان وده پیغمبر خدا علیه السلام معیشت و تأمین دیگر. یعنی اداره و دیگر یعنی اداره ولی زیادت نه. وی فقین می بره ین گندا فقین مدرسه گندا. وجا یعنی که اهالی که خلق چه بدن و؟ یعنی ولی لبلی علم مجول بین. وجا بگوتن اصحاب الصفه شوية بگوتن الصفه یعنی الصفك صفقه مزیفته یعنی حجره مزیفته مزیفته پیغمبر. ویده دما اف ذات هجیش اصحاب صفه بی. معلومه مولا پیغمبر خوده جی به مزیفته وابی بر مزیفته وابی. قال دبيجا أف أبو فراس ربيعة كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. هم بجمع شباخه دیگر پیغمبر خود در باز دیگه. یعنی هم بجمع شباخه بر دریه پیغمبر خود دبوران یعنی البر دریه سکنیم خدمت ویدا چه خدمت المهایده ولی. فآتیه بوضوئه و حاجته. مجرا همیجی مسین فراخا دسمی جوی آوا دسمی جوی جرا حاضر کرد. و که چه محتاجی هبه او جرا پیتانی. فقاله روش که گفت من تهولی خدمت آمد که سلنی. کش مبخوازت چه دوه؟ شما بخوازت شش مبخوازت فقلت أسألك مرافقتك في الجنة. قام يا رسول الله ما چش تدوه از بم هوالت الجنة دو. الجنة دو جهولی نزیکی تبم. ما افش تدوه. یا ربی تماجید که جیران پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام. تماجید که جیرانه دی تماجید که نزیکی وی لوی عالمه لوی عالم آخرت. آمین یا ربی. مجولی دوه. قال فقال او غیر ذلك. همو تعرض به تشت نوه تشتك مادي تشتك مثلا امكانك مادي تنوه. قلت هو ذاك. يا رسول خدا همو ما افدوه همو مرادم و مقصدم اوه و الاخرت نكتبم هوال تبم نزيك تبم. قلت هو ذاك. قال فأعني على نفسك بكثرة السجود. تمام. از اشترا دعا بكم الاخرت النكمه بي لبله تجي اهلی کاریا بکه گل گل سجده برنه گل سجده ببر گل نویج بکه و هر از سجدش خوده را داخل تجي اهلی کاریا بکی. Deqana tu jî rehmi bî li axretê çimku Pêxemberê Xwedê gelek gelek secde dibir, gelek gelek nimêj dikirin eleyhî selat weselam. Xwişk û birayên delal bila li vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimênin xîr û xweşiyê de.